Чӑваш Енри предприятисем ытти ҫӗршывра тавар сутасшӑн. Анчах чарусен тапхӑрӗнче ҫакна тума ҫӑмӑл мар. Тӗллеве пурнӑҫлама экспорта аталантарассипе тимлекен центр пулӑшмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Пике» фабрика центрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пӗрле ӗҫленин витӗмӗ пур. Предприяти ют ҫӗршывсемпе хутшӑнусем аталантарать. Тумтир ҫӗлеме, касма Итали ҫӗршывӗнчен ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Ӑна нумаях пулмасть вырнаҫтарнӑ. Хатӗре туянма промышленность аталанӑвӗн фончӗн укҫи пулӑшнӑ. Ӗҫе оборудовани хӑех пурнӑҫлать. Ҫын сӑнаса кӑна тӑрать, ӳкерчӗк тӑвать, перекетлесе касса кӑларать, 40 минутран ӗҫ вӗҫленет. Пайсене пуҫтарса ҫӗлеме ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ оборудовани ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерет. Ҫапах та хальлӗхе ӑна туллин усӑ курмаҫҫӗ. Первая наша выставка, где мы сами выставлялись, была в Казахстане еще до пандемии. Пирӗн пӗрремӗш курав пандемиччен Казахстанра пулнӑ. Эпир ун чухне экспорт аталантарассипе тимлекен центрпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе темиҫе курава ирттереймерӗмӗр. Нумаях пулмасть Казахстанра пултӑмӑр. Центр пире пулӑшрӗ. Пирӗн тавара сутакансемпе тӗл пултӑмӑр. Сутлӑх ҫаврӑнӑшӗ ӳсет. Казахстан, Беларуҫ, Таджикистан. Пике предприятин паха тумтирне асӑннӑ ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Экспорт аталантарассипе тимлекен центр тӗрлӗ тӗпчев ирттерет. Ку предприятие ытти ют ҫӗршывпа та ҫыхӑнусем тупма пулӑшмалла. Пике фабрика экспорт енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Продукци туса кӑларассине ӳстерсе пырать. Паян кунта 50 ҫӗвӗҫ ӗҫлет тата 150 ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Предприятинче ӗҫе анлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Ҫакна саккассем ӳсни тума хистет. Эппин, паха тавар пулсан аталанӑва нимӗнле чару та чӑрмантармасть. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.